Hoki mai anō ki te karere, pāoro kau ana te reo haka hūri noa i te kāreti o Maunganui i tēnei wiki, i te tāwharautanga o ngā kura tuarua o te waka pererua o Mātaatua Tākitimu mai ngā kuri ā-Whārei ki Tihirau. Ko te whakaharatau ā-rohe tuatahi mō te haka pōhiri ki ngā kapa ka whakaeke ki runga o Tauranga Moana ā tērā marama mō te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu Te pūtake o tā rātou whakahuihui ngātahi i a rātou. Anei te pūrongo a Te Ōkiwa McLean o Pūkaea. Kotahi te kī, kotahi te wānanga, ko te reo rāhiri, ko te reta pōhiri ki te motu whānui. Kia wana te tū a te pōhiri, ā, ki te motu, ka taki huihui mai ki runga o Tauranga Moana. Koia nei te kotahitanga o ngā kura tuarua o te rohe mai i uta ki tai. He ako i ngā haka tūwaewae o ngā iwi huhua o te waka, mai ngā kurī ā-whare ki Tihirau. I te mea he uaua rawa i te tītīni rāina, nē, nō reira me ako nā tamariki o Tūhoe ki te kori o te, o te Whānau Apanui, me ako Tauranga Moana ki te tū, tauaki te tū o Ngāti Awa. Ko te tuakiri, ko te whakapapa me te kotahitanga te iho matua. Kai te kite atu i roto i ā tātou rangatahi ka tuku atu i ēnei taonga, ā, e kore mō te ngaro, engari ka hīkina ake, ā, ka whakatō ai, ā, ka tuku iho ērā o ngā momo akoranga. He whakaako i ngā ākonga ki ngā tū ā-iwi rerekē, he āki hoki i a rātou ki tua o hāneaneatanga. Ko te mauritau kia āta haere. Kai te mōhio tātou ki te āhua o ngā tamariki. He kaikā, nē, he kakama, he rikarika, ā, ka, ka, ka kite ana rātou i te, i te manuhiri, ā, ko te whakaaro tuatahi, ā, ko te kāhaki, nē, e tere puta ai, e tere oti ai. I te mea ko te haka pōhiri hoki te whakaaturanga tuatahi ki te motu, ko te kairangitanga tērā e manako nuitia ana. Koira te te hikatanga o te ahi, ā, o te wiki whānui tonu rā. Ko te pōhiri te tīmatana o te whakataetae, nō reira ki te tika a mua ka tika a muri, ā, ki te tīmata me te, Me kī nei te bang. Me te aha me uaua ka kotahi mai te waka i roto i tēnei horopaki, heoi i whakatinanatia te tāwharautanga o te waka. He kaupapa tēnei kua roa e kōrerohia ana, kia kotahi tātou, kia tāwharau tātou, he kupu noho tērā te tāwharau, kai hea tana whakatinanatanga, anei tana whakatinanatanga. Tā tāua mōhio ki ngā kapa kura tuarua, he rite tonu tā rātou aro ki a rātou anō, ā, tē whakaaro ai ki te pikitia nui, koia ko te manaaki i te motu. He whakaawenga nui mā ngā rangatahi ki te whai wheako i ētahi o ngā kaihaka o Te Matatini, ētahi o rātou tino iho pūmanawa. Ehara i te mea he mea hou, enari he e whakapakari ake i a tātou te ranatahi. Tino heke, heke te werawera, a hikakana te ngākau, ā, otirā e pai, ā, te huihui, te huihuitanga o ngā, o ngā iwi katoa o, o, o tō mātou waka, o tō tātou waka. Ko te manako nui o ngā kaiwhakahaere kia kōkiritia tonutia ngā akoranga ki tua atu i te papa haka o Tātāwhāinga. Ētahi atu iwi pēnei i a Tainui, Waikato, pēnei i a Te Arawa, oh tama he mārama katoa wā rātou tamariki ki wā rātou nā whakatū waewae, waiata koroua, ēnā mea katoa. Ā, akene pea, nā te tāwhitiwhiti o te noho, he uaua ake mō tātou o tēnei rohe. Nō reira, pai tonu kia tīmata i konei, tīmata i ā tātou tamariki. Koinei te whakaū anō i te kōrero rā, ā, ko tōku papa tūtūwaewae, ko tōku marae, ko tōku marae tōku papa tūtūwaewae. Ka mutu ko te whakakitenga nui katoa kia kitea mai te tāwharautanga o te rohe, I te taunga mai o ngā iwi o te motu ki te tauranga o ngā waka a tērā marama. Te Okiwa McLean, Pukaea.